Yebantase esana, ndingomnye waba bantu bebebukela iBafana Bafana. Then ke ngoku kufuneka ndihambe ngoku ndiye emsebenzini. But guys, I am so proud, I am so proud. Ngaske ndibathathe abantase ndibabeke apha. Niyayikhumbula laa scene where uZwide uye wahamba waye emfazweni no, I think noShaka, wayemfazweni noShaka, and then babuya ke ngoku bewinile, uyaqonda? Athi awusilondisele nomahlanjana, nibadudule kanjani? Yho, ngaske ndibabeke apha. And then ke ngoku bantase kubekho iwele wele wele, kuchazwe kuthiwe ke ngoku omunye futhi obe yiqhawe uMzilikazi, athi umntana kadadewethu. Yeah! I am so proud of abantwana bodadewethu sana. Anyways guys, have a good day. Masambeni bethuni, sizaba productive emisebenzini. Sizaba productive emisebenzini yabelungu. Bye.